Salvete, amici. Grati et optati venistis. Quid hodie fiet? Bene. Legemus fabulam de rana rupta et de bove. Fabula scripta est a Phaedro. Bene, et exercebimus linguam, et omnia quae audietis ego dicam exercitii causa. Si ego erro, oro vos ut me corrigatis in commentariis. Sic mihi multum proficietis. Bene, incipiamus. Olim rana bovem ingentis magnitudinis in prato vidit, eumque imitari voluit, rugosam pellem inflando. Deinde enatis suis quaesivit essetne bove latior facta. Illi negarunt. Tum rana validius pellem inflavit, at rupto corpore in prato iacuit. Bene. Sententia prima. Quid fit? Aliquis aliquid vidit. Quis vidit? Rana vidit. Quid rana vidit? Vidit bovem. Qualem bovem vidit rana? Rana vidit bovem ingentis magnitudinis. Id est bovem mirum in modum magnam. Ubi vidit rana bovem magnam? In prato. Eumque imitari voluit rugosam pellem inflando. Quidvit? Rana aliquid vult. Quid vult? Vult imitari bovem. Quo modo imitari bovem vult rana? Inflando rugosam pellem. Bene, pergamus. Deinde quid fit? Rana quaesivit. Quaesivit aliquid. Quid quaesivit rana? Quaesivit essetne bove latior facta. E quibus hoc quaesivit? E natis suis, nisi fallor, a liberis suis. Fortasse e propinquis suis, incertus sum. Deinde quid fit? Illi quid? Illi negarunt. Dixerunt: tu nullo modo facta es latior bove. Deinde, tum rana validius pellem inflavit. Rana quid facit? Quid fecit? Inflavit. Quid inflavit? Inflavit pellem. Quo modo inflavit pellem? Validius. Quo pacto? Validius. At rupto corpore in prato iacuit. Bene, optime, bene. Gratias vobis ago quod nos audivistis, et iubemus vos bene valere in proximum.